Akhirnya jatuh. Gitu rekan Angler. Halo, assalamualaikum rekan Angler, ketemu lagi bersama saya Warga MDR. Hari ini rencana saya mancing sama rekan kita itu Mirsal dari channel British Man. Ini posisi saya sekarang di PPI Labuhan ikan nih, tempat bot-bot nelayan bobot tradisional di Lamtengah rekan Angler. Masih di wilayah Aceh Besar juga. Oke rekan Angler, ikuti terus perjalanan kami. Mudah-mudahan akan banyak strike yang tentunya akan menghibur rekan Angler semua. Mancing Aceh, bereh. Strike rekan Angler. Hah? Mencel. Masih ada rekan Angler. Wis. Hui, trek. Emang pawangnya oke. Ini saya masih belum apa-apa nih rekan Angler. Sabar. Mudah-mudahan double strike. Ini pula nih benangnya. Oke, kita tunggu Bang
Mersal dulu rekan angler. Manggeng, teman-teman, nggak mocel. Kita pinggirkan dulu pancing kita. Strike boy. Oke boy. Mana dia? Apa nih? Wis. Ada sowok. Ada sowok. Gitir rekan angler. Oke, hati-hati joran. Oke. Tunggu, dia makin udah nampak dia. Udah ngeri. Wis. Oke, rekan angler, saya bantu angkat aja rekan angler. Mancing Aceh bere. Aduh. Oke, berhenti men. Oke, rekan angler, saya belum strike. Ini saya coba lempar rekan angler ya. Mudah-mudahan saya juga kebagian keberuntungannya. Oke. Strike lagi. Kecil-kecil boleh juga. Grouper rekan angler. Nah. Di tengah laut agak grouper. Keren kan? Oke. Kita coba lagi ya. Mah bampung kok dekat no. Parak bampung ni. Kira na. Berarti dangkal tak no? Dangkal. Karena kenan demi rapi ubit no. Ya. Nah. Pergi kot mah. Wah, oh ya, com pun lah dah. Bahaya dah begal lah. Begal pun jadi, yang penting sutrek. Yang penting sutrek dan menghibur rekan angler. Ih, Pak Ego ya, roda ah. Dia jauh kadu je pun ya. We're strike! Woohoo!
Udah, Pak. Apa nih rekan gue? Akhirnya. Wuhui. Wuhui, akhirnya kena racun juga. Allah. Allah, kampret. Pungkuk naik ke nih lah. Lebim, ini namanya rekan angler ikan lebim sniper. Inilah lebim sniper nih. Nah. Cing bere. Aduh. Lebim sniper. Nyoper ini lah. Hah? Oh. Srek rekan angler. Ya, rekan angler. Ya. Ikan ini bisa membunuh orang. Ikan angler, rekannya, ikan buntal nih. Nah. Ini sudah pernah menewaskan satu keluarga nih ikan angler. Nah, buntal nih. Berani makan lagi? Oke. Bukum. Ultrakum mana lagi? Wah, lawan rupanya ultrakum. Beracun dia. Mình tròn được đi rồi. Tròn được. Nam lên tệ. Akan nang kan. Ada mau dia mau.